Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. Shımbaydaǵı Megatesh magazininde Taza jıl akciyası baslandı. Al, Ájipa, podpischiklerge bir túsindirip bereyik. Assalawma áleykum hámmege. Megatesh magazinde Jańa jıl akciyası baslandı. Jańa jılda kimde-kim kelip, usı 43 lik televizorlarımızdan alsa, hámmesi smart, usı pılesostı sawǵasına qosıp beremiz, minekey. Minekey, oddiy pılesos emes, sıpatları zor, 3 jıl garantiyası bar hám Jańa jıl dasturxanı ushın hár bir klientimizge usınday sawǵalar qosıp beriledi. Kórseńiz boladı. Qarań, ishinde zor zatlar bar eken. Hár bir klientimiz ushın. Jáne de 43 lik, 50 lik, 55 lik televizor alǵanlardıń hámmesine ámel etedi bul. 65 lik televizorımızdı alǵan insanlarǵa, minekey, usı Jańa jılda niyet etip atqanlarǵa buyırsın. 10 gilalıq kir mashın qosıp beriledi sawǵasına. 10 gilalıq kir mashın. 10 avtomat kir mashın sawǵasına qosıp beriledi. 65 lik televizor alsa, ya? Hám usınday sawǵası bar. Hár biriniń qasında. Kir mashınnıń ishin bir kórsetiń be. Minekey. 10 gilalıq kir mashınlarımız. Qarań, ishleri de temir bunıń. Bolsa xalıqqa bolsın. Endi házir qarań, 65 lik televizor alǵanǵa bir kir mashındı jáne mına podarkasın qosıp berip atırsız. Beremiz. Endi bul aqshasın jawa ma óziniń? Aqshasın jawsa, jawmasa, Quda qálese, 2026ǵa aman-saw ótsek, taza tovar túsiremiz, skladtaǵı tovarlardı skidkaǵa shıǵarıp, klientlerimiz ushın kir mashındı qosıp berip jiberemiz. Kir mashınnıń ózi 10 gilalıq 2,5 million som turadı, temirlisi. Qarań endi, mına sawǵalardıń bári turıptı, podpischikler ushın bári. Hámmesi sol Jańa jılda quwantıw ushın xalqımızdı usı sawǵalardıń bárin tayarlaǵanbız. Usınday воздушный xolodilnigimiz bar, minekey, 360 litrlik, bul boyı 2 metrlik. Bunı da, minekey, alǵan insanlar Jańa jılda usınday pılesos, blender, mına jerde turǵan jeti túrli sawǵanıń hámmesin usı xolodilnikti alǵan insanlarǵa qosıp berip jiberemiz. Jeti túrli sawǵa, ya? Qarań, usınday bir muzlatqısh alatın bolsańız, usınıń bári qosıp beriledi. Endi kóp adamlar jazıwı múmkin, oylawı múmkin, mına xolodilnikke mına sawǵalardıń pulın qosıp qoyıptı dep. Onday emes, aldaw niyetimiz joq xalıqtı. Hámmesi bizlerde ózi skidka cena, bahaları túsirilgen. Negizi bul óziniń bahasınan da, menimshe, arzan cena bolıp atır, ya? Arzan cena bolıp atır. Óziniń bahasınan da. Usınday xolodilniklerimiz bar, minekey. Bulardı hám sawǵasız qaldırmayıq dedik. Endi úlkenin aldıq, kishkentayın alsaq bermey qaladı degen zat bolmasın dep, olarǵa da usınday pılesos, keyin usınday sawǵaların qosıp qoydıq, minekey. Kimde-kim kelip, Jańa jılda úyine xolodilnik alsa, qasında usı sawǵaları menen aladı. Kishkentayın alsa da usınday sawǵalardı qosıp beresiz. Sawǵalardı qosıp beremiz. Al qarań, kir mashınlardıń ústine de podarklerdi tizip taslaǵansız. Kir mashınlardıń ústinde de, minekey, sawǵaları bar, óziniń hár bir klientimizge qosılıp beriletin sawǵaları bar kir mashınlarda da. Keyin, minekey, Ájiniyaz, avtomat kir mashinasın alǵan insanǵa, minekey, usınday parovoy utyug qosıp beriledi. Qarań, usınday utyug qosıp beriledi deydi, kir mashina alsańız. Keyin usınday bes kózli gaz plitamız bar, minekey, lyuks kachestvodaǵı, bulardıń hámme nársesi bar. Usı gaz plitanı alǵan insanǵa, minekey, bes kózli gaz plitamızdı alǵan insanǵa usınday vitejkisi hám usınday shaynegi hám usınday sawǵası qosıp beriledi. Qarań, bir gaz alsańız, vitejkisi qosıp beriledi, sosın chaynegi, sosın sawǵası. Bir gaz plita alǵan insanǵa. Minekey, kórsetseńiz boladı, chugunnıy. Keyin usı gaz plitamız bar. Ústileri inox, eń lyuks gaz plitamız bul. Aldınnan kelgende, kelgen kelgendey ótetin gaz plitamız. Buǵan da jaqsı sıpatlı gaz plitalarımızǵa da akciya qılayıq dep, mına vitejkanı qosıp beremiz. Hám chaynegin qosıp beremiz, minekey. Qarań, zor akciya qılıp atqan ekensiz. Xalıqtıń Xalıq paydalanıp qalsın bir, ya? Paydalanıp qalsın, awa, quwanıp úyine buyırsın, niyet etkenlerdiń hámmesine. Quda qálese, Jańa jılda magazinimizge kelse, skidkalar qılıp. Qarań, báriniń sawǵaları bar mına jerde turǵannıń. Hámmesinde. Hesh qaysısında ulıwma ne zat alsa da bos ketpeydi adamlar, ya? Bos ketpeydi, bos ketpeydi, Quda qálese. Keyin bizlerde jáne bir zat aytıp óteyin, Ájiniyaz. Ózlerimizde mebellerimiz bar. Qálese kukolnıy nabor dey me, úyine Jańa jılda kukolnıy nabor isletemen degenler ushın 23-inen 26-sına shekem qabıllaymız zakaz. кухонный набор isletse, bir dana, minekey, mıyaqqa alıp kelesiz, áne. Bir dana gaz plitasın qosıp beremiz, minekey. Qarań, stolnıy gaz plita. Usınday gaz plita alaman, кухонный набор isletemen dep júrgen klientlerimizge bir dana gaz plitasın qosıp beremiz. Sizge qashanǵa deyin dawam etedi endi bul? 26-sına shekem dawam etedi. 26-sına shekem. Arjaǵına уже zakazlar házirdiń ózinde kóp. Mebelge основной. Usı mebelge, awa. Dekabr 2025-jıl 26-sına shekem. 26-sına shekem kimde-kim úyine zakaz etip, 3 metr bolsın, 4 metr bolsın, 5 metr bolsın isletse, кухонный, usınday gaz plitalarımız isip beriledi. Endi mına akciyamız bar ǵo, qashanǵa shekem, neshe kún dawam etedi? Keshegide kóp adam úlgere almay qaldıq dep atırıptı da. Kóplew bolsın, waqıttı sozıń dep atır da. Videonı keyninen kórip qalamız dep atır. Endi neshesine deyin? Endi 23-inen baslap akciyamız. Búgin 23-dekabr. 23-inen baslap, endi bizler házir skladımızdaǵı tovarlardıń barınsha shıǵarıp qoyıppız. Quda qálese, usı 25-jıldıń skladtı tawsıw ushın akciya qılıp atırmız bunı. Eger 3 kún dep aytamız endi, eger zat jetse, jáne 3 kúnge sozıwımız múmkin. Onı házir aldınnan ayta almayman. Eplep zatıńız jetse, bir háptege deyin sozıp bereyik podpischikilerge. Yanvardıń 1-ine shekem hesh bolmasa. Yanvardıń 1-ine shekem endi sorap kelgen zatı bolmasa da, aldadıńız dep xalıq ne qılıp qaladı. Sodan keyin 3 kún dep qoyamız. Bul zatlar tawsılıp qalsa, ilajı joq, ya? Sol model tawsılıp qalǵan bolıwı múmkin da, sonıń ushın. Eger jetse, skladımızda akciya qılıp beremiz, qoldan kelgenshe. Zat bar bolsa kete beredi, dawam etedi 1-yanvarǵa shekem. Al, apa, endi bul telefonlarǵa da akciya bolıp atır ma házir? Awa, telefonlarımız hám ózi sanı az qalǵan. Quda qálese, 2026-ǵa ákelemiz endi taza partiya. Telefonlarǵa da skidka bolıp atır. Usı telefonımız 1 million 200 mıńnan satılǵan, 850 mıń somnan skidkada, minekey, mınalarımız. Mınalarımız bar, minekey, 950 mıń somnan skidkada. Mınalar hám sonday, aldın 1,5 millionnan satılǵanlar 950 mıń somnan skidkada. 950 mıń, 1,5 million satılǵanlar. Usı jerde barları endi eki dana, bir dana, hár qaysısınan qalǵanlar skidka etip berip jiberemiz bulardan. Al, telefonlardı da. Prostoy telefonlar hám bar, minekey, Ájiniyaz. Bulardan arzan qılıp 100 mıń, 120 mıńnan berip jiberemiz. Oho, qara. 100 mıń, 120 mıńnan deydi prostoy telefonlar. Tawsıw ushın ózi sanı az. Bularǵa da zor akciya bolıp atqan eken, ya? Óziniń bahasınan ádewir arzan bolıp qalǵan. Ádewir arzan. Mına jerde noutbuklarımız hám bar. Ózi, minekey, bes dana, altı dana noutbugımız qaldı. Bulardı da skidka qılıp berip jiberemiz. Ózi sanı az. Mına bir noutbugımız zanitlengen. Qalǵan noutbuklarımızdı hámmesin óziniń pulınan hám tómen qılıp, skidka qılıp beremiz. Qarań, óziniń pulınan tómen. Magazinimizde usınday bogema naborlarımızdan hám bar. Bulardıń hám sanı az. Minekey, jańa jılda dasturxanıńızdıń kórki, ózgeshelik kiritemen deseńiz, Megatesh magazinge kelseńiz, taba alasız túr-túrinen. Bulardı da skidka qılıp, hár qaysısınan bir dana, eki dana qalǵan shıǵar skladta. Bulardı da skidka qılıp berip jiberemiz. Qálese usınday, minekey, assortiǵa naborlarımızdan bar. Taza поступление hámmesi. Magazinimizge kelse, bulardan skidka etip beremiz. Keyninen, Ájiniyaz, magazinimizde qálese 12 ayǵa, qálese 6 ayǵa, 24 ayǵa mámlekettiń jumısında isleytin byudjetniy mekemeler ushın, qálese 36 ayǵa bólip tólew rassrochkalarımız hámmesinen bar. Kelse. Endi jumıssızlarǵa qalay boladı? Jumıssızlarǵa 12 aylıq rassrochkası bar. Bólip tólewge alsa boladı, ya? Boladı, 24 ayǵa, biraq tek jumısta isleytuǵınlarǵa, jumıssız adam bir pasport penen keledi. Qálese, mına zattı, qálegen zatın, usı magazinde bar zattıń hámmesin 12 ay, 6 aylıq nolden bólip tólewge alsa boladı. Usı ayda aladı, yanvardan baslap tólep kete beredi. Qarań, endi bul jerde qálegen túrdegi usınday úyge kerekli posudalardan da tapsa boladı, ya? Tapsa, hámmesin skidka qılıp beremiz, Quda qálese. Kelse, mına cenalar jazılıp turıptı, olardan skidka qılıp túsirip beriwge háreket qılamız. Qarań, hámme zat bar. Hámmesinen bar. Ájiniyaz Qaraqalpaqtıń atı qanday? Al, qalay dep jiber. Jaqsı, abi. Ayt, qalay de. Mama, papa de. Ayt. Al. Aytsa? Ayta ber, sálemleriń bolsa. Qazaqstandaǵılarǵa sálem. Taza jıllar menen hámmege. Pútkil Qaraqalpaqstan Respublikası, Ózbekstan Respublikasına. Al, boladı. Podpischik aǵalarımızdı kórip qaldıq, minekey. Saw bolıń. Al, doslar, Mega Tesh magazininiń mánziline keletin bolsaq, Bul tárepi, minekey, Shımbaydaǵı Media Park bazarı. Qarań. Eki etajlı dárixana Shımbaydaǵı. Bul tárepi Shımbay diyqan bazarı. Tap mına jerde Shashlik market jaylasqan. Biznesti rawajlandırıw bankiniń ekinshi qabatında jaylasqan Megatesh magazini. Minekey, tap usı jerde mánzil.